avoir une mémoire d'éléphant, c'est avoir une bonne mémoire. Grosse, énorme. Ça veut dire qu'on est très bien, on est le plus fort de la classe. Pour moi, c'est... vu sa tête, moi je dirais qu'elle est grande quand même. Et vu sa taille réelle, ouais. D'avoir une grosse mémoire, je crois qu'elle est vraiment énorme. Moi, je m'entraîne souvent au jeu de mémoire. Et c'est souvent moi qui gagne parce que j'ai une mémoire d'éléphant. Ça rend plus intelligent. Pas de jeux vidéo, pas regarder de vidéos aussi et travailler sur des maths. Pour moi, avoir une mémoire d'éléphant, ça signifie que tu te rappelles de tout ce qui s'est passé dans ta vie. Quand tu étais enfant, maintenant tu es adulte, tu te souviens que tu vas faire par exemple 60 tours de corde à sauter. Comme ça. Par exemple, si on nous dit c'est quoi un tambour, tu vas le mémoriser. Et après les autres jours, tu vas le mémoriser et tu vas plus le quitter. Pour moi, avoir une mémoire d'éléphant, c'est avoir une grosse mémoire. En travaillant bien à l'école. Bizarre. Pour moi, elle est bizarre. Parce qu'elle a des grosses oreilles, elle a une trufle. C'est tout.